Hello guys, tini khe taoh hai bo Facebook page ma phai phi ha. Ma sanai jano bad comment khe nai rao no. Ano phruh nai. Tak ma to kun chini bru ba sa khe ntima je sa kang phe khe to abo no sa chaya khe khe khouh mai ou. Ang internet no ta jora wo keno pho bakhan khe pho saya khou, keno pho bad comment pho khe ya khou. Sara support khe mai se khe wa pho, but si ya. Makchu katha nai ahim da pho si ya, asta sara. Ntima brouh le sa chano hing khe abo bono se tere bekhe down khe mai nai, bekhe khe nai, smooth khouh ya nai abo se brang batha khe nai ou na khe. Abo no, hing khe no bo je ano sanaima rao no phruh nai, abo uaingsa pho tong, uaingsa mon kla kaham nai di, ang ta no phruh nai. Mon kla kaham se uaingsa de ha kma. Hing khe bru pho tong phi ou, asta naisleh khaoh pai tong kma, bang te tang bang no ba. Hing khe betha khakchang ha, big thanks, nang no betha khakchang je ano nai ye je support khe tongnai rao, taoh wo ang ma sanai miya wo subscription mai ha, taoh khe subscribe no baihkhouh thai ni Facebook page wo. Hing khe bo no betha khakchangmo le betha se bang tha. No taoh ni support khe tong ni like ma sanai miya khe bo, miya no la mai ou. Google AdSense pin pho mai phi ha, abo pho mai phi ja ha, YouTube ni abo pho mai phi ja ou. Nang nai ye support khe tongmo sa sa pho mai ja ou. Skang chimemo chi do, arpho ma sanai nosto tong tha mi hing khe YouTube rao pho khuisa nai. Hing khe bo khe Sprite dalao ye, Fruity Mango bai dalao ye nung mi. Being chung being ni bung phi mai ja khe aphih ha rao ba khe. Oi de ma rao nung tong ja khou. Te de ma rao le si phi ja ya ba. Hing khe bo no khakchang ha guys. Taoh da ha next video ma lai phi nai ni Facebook page no krung ri ye follow khe ye nai tong ni.